sy'n ma, a dyma Tom. Ydych chi wedi gweld y fideo Tamara? Mae Tamara yn debyg i Tom. Felly mae mam wedi dweud wrth Tamara i anelu at y sêr to reach for the stars. A fel rydych chi'n anelu at y sêr yn y dosbarth, reaching for the stars yn y dosbarth, fel Tom, mi ydych chi yn, rydw i'n trio a ffrio, dyma beth chi'n gwneud. Rydw i'n neud i drio fe nôl y glas, chi dal yn neud yn dosbarth. Byddaf yn dyfal barhau. Felly, eich tasg chi yw i greu poster positif i Tamara. Felly, rydw i am ddewis un o'r rhain. O'r un yma, rydw i'n trio a ffrio. A mae Miss Blackmore yn hoff iawn o chwarae pêl-droed, felly rydw i'n mynd i dynnu llun o fi yn chwarae pêl-droed. A felly pob amser nawr, rydw i yn mynd i anelu at y sêr, reach for the stars. Rydw i'n trio a ffrio. Ydych chi'n gallu creu poster positif? Mwynhewch!